El apicultor verifica cuidadosamente cada celda, evaluando si las abejas han finalizado la producción de miel y si está lista para ser recolectada. Para asegurar la seguridad tanto de las abejas como la del apicultor, se utiliza un ahumador. Este dispositivo libera un humo especial que calma a las abejas, permitiendo un proceso de recolección seguro y tranquilo. Una vez que las celdas están listas para ser recolectadas, el apicultor utiliza un instrumento especial para extraerlas con cuidado de la colmena. Cada celda contiene el néctar de diversas flores, capturado por las abejas y transformado en este delicioso manjar.